Hallelujah. Kaito kaham. Bini khairokma hamjakma kubui no pai flya. Hallelujah. Samung kaham oba hakeno khlaidi a samung kaham bai bebak borok ni benefit ngai jat. Hallelujah. Praise the Lord. Samung kaham oba hakeno khlaidi a samung kaham bai bebak borok rok ni benefit ngai jat. Hallelujah. Praise the Lord. Tomung kaham oba hakeno tongdi a tomung kaham bai bebak borok ni benefit ngai jat. Kok thai kaham oba hakeno sadi a kok thai kaham bai bebak borok ni benefit ngai jat. Samung oba hakeno khlaidi a samung bai bebak borok ni benefit ngai jat. Hallelujah. Yapri oba hakeno shedi a yapri bai bebak borok ni benefit ngai jat. Hallelujah. Praise the Lord. Tanghin male the great example, the excellent samung klai klanglai a kaham klai naisha abo teke boya abo kasini sobrai Jesus Christos say hallelujah. Praise the Lord. Bo phaimani bai nini ani kahamung kha bo bigrang mani bai nini ani kahamung kha bini thei kosok mani bai nini ani benefit sopai ke nini ani langmo kahamung kha sing hallelujah. Na ja kaisa samung kaham a kaisa obedient a khoroksa borok obedient nang mani bai a khoroksa borok samung kaham khlai mani bai jot borok rok tini nang ang kaito ni mokolo kaham angkha hallelujah mathang jak mung bodolo khop jaka khoroksa borok kok khnai mani bai bebak no sumso gana khanjaka phiaba tabuk o Jisu kok khna mani bai nang ang akaham category o sok paikha hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham bini khairokma hamjakma kubui no pai flya phade apuni bagino nang ang tabuk Jisu bai krengkha borok ketalangkha kaito ni nukhungni engkha phade samung kaham sungbo khlai lainai a kaham bai bebak borok ni benefit naijar phade sungbo kok thai kaham no sarainai a kok thai kaham bai bebak borok ni benefit naijar phade sungbo tomung kaham tonglaisinai a tomung kaham bai bebak borok ni benefit naijar phade sungbo obahakin yapri salaisinai abo joto ni benefit naijar te asuk gobangma a kok thai kaham samung kaham kok khnama te bebak a kaham chini bisingo nokjakmani bai phade kaito ni mungno sung kuchu khlai laisinai tang himala kaito musung jago bo kaham bo chung bo kaham ke tongtheng te bini mungno sung kuchu khlai deng hallelujah. Praise the Lord. Abuni bagino sung sumso ganang thimung jaga klai tong pro bo musung jaglia sung aro klai tongtheng bosona hamjago bosona khairogo abuni baga Jesus Christ to bini nukuni khlai pika phadi ta bini nukungni engkhaba phadi abuni bagino kaito ni mung kusuk naijat abahagi sung yapri salai sinai hallelujah. Nasle nai joli nai kebeng nai aring nai kabang ma borok tong nai ngardi but nang angla kahamba akaham category ni borok ba phadi keplai khe yapri salai nai te kaito ni mung sung kusuk khlai lai nai hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham bini khairokma hamjakma kubui no pai flya wow kubui no sini Jisu sini bagai samung kaham khlaia a thei kosok mani bek tharang khasang a bo bigrang phaima bising ganangkha bo cross saka thima baising thimung ni yak ni yoka a thimung sung khobjaka te molbrum ni langma chiningkha hallelujah. Praise the Lord. Phade apuni bagino tong thogoi khapang sarang ya appreciate kaitani mung kusuk lai lai nai amen.